Omurobiri okubwatia nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 na igo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero y'abaibuli. Demono omanchwa omorigeria on this TV wansu womagusi andonsi asurabe gotulirete nandire tukirigaria lero nechinga kichene biro tokokoletera omoroberio bobarema ase obogima barema so omanchwa omorigeria nomoroberio kogochera klarituko ebiro nechinsabune chiga cyalero tolenekenega yo gosemi komanya abakogokia igoro ya mangana alia arengete abantu ba mintu abale no barema kepate gotambe ngo barema onyembo gokuneti yo mbo kunete nchini. If you're not affected, you are infected. Omanchwa omo. If you're not infected, you are affected. Omanchwa omo. Ligerio omanchwa muligeria. Inyoranga eye krokwan Ndizi TV omansu omogusi se twachire nkuma waseme krokia na okomanyia aso korelezo munomu ya omansu omanyagetinge omonwa bweke gusikita sena mbeyemo se omonwa bweke gusimonjo muligeria. Ngingo nakora ase omroberio yo ngotwara abageni bechingenjo ao abaria bagonya ko bagotwerera mangana mange baria arengete obolema boigo umwanjo murele nyoranga esemeri manyerio igonde no minto leader mose ninche muna botambe no brother power Jareda Wilberforce ngokwariga niyanga bono ebekeange tusemanie tumanyanie togokanie wika omoeria bwomuru no botambe rane nimba tomogeni ase studio tali mogeni no minto tobirto kwa komo asomrorio yase kegetalie geko mwancho murigeria tobiri marange tokobano mongwano yo pete morete onyekori omogeni wacha geto torra juzi ngarwa kumanyanga ngotolinere ase studio nyuma yayo ngotebye naende ngai tokogenda gochiendu ngakise kwa rumbi mbiyero moralia karibu na Ndizi TV. Asante sana no tora aso tiketi nae watusirie kigetambe ya no tole ishuguli nkenke igalende lakini no tole mungirambia biyale paka abajuni ambia bale good ono munale gali omogeni okare koralere ngaki ndangani tegete omwinyuri ngaye ningo mbia mano moralia Wilberforce oyo gokwana Peter Mausa Kenyonsi ke Peter Mausa Kenyonsi aibwire rambere ward ya Onyamatuta constituency ya West Mugrango county ya Nyamira dio kaigo mata sababu between ntubwate ramba tugatwara na ramba ramba igeresa porque tuja chengeketwa bono ramba oike sironge school ya National School Girls otira ke oike bosose otire njere kogenda so Justice Maraga ngabujisikia bro abunonka ogende kwagajia nkoikire ramba abuno Peter Mausa Kenyonsi aiboire yani we got the sironge school ya National School rende nakwa na bategereri bari barare yake na intwe bamanya nando tenga so Justice bas tu akoroli karibu sana asante ntegetora bwatirira iko liboli ndiraiga makora gochoboli orali tegerera tumanye gocha sengambo eritukulia sawa manjo murigeria liboli ya maokoro botambe gakoboli iga kibono gekulia abantu bandi musubati onde onyomiro muchi sekenyorogete ere anyomire kenyoreki wamenyete obeiro nyolira abana batano banne batatu 10 no yamo 12 ere no wali obeire nyamasi watiri bakobole mekenyoreki ere no wali no hago chikonda no hago tora chichai no hago kora mangana ya mangi paka
mwise ko mwabo moke no asogete kinyureke asta kabera mwaye na nuko nakobutera akanyora nere monte kinyureke moino iga nere no wai bago kwa ni magoro botambe bago chiro choro kolende bono umusuba atiyo maokora goitega koe umanya kuboiga umusuba atiyo yero gochikora umusuba atiyo no mageni ochire kinyureke ere no wali baba ai wachita ine iye anoro menye mumuro yomboro raretire baba kaya mutangani mumuro yomboro abo chikosoka igo kororonde omumonto no ranga nomi oyoge okorondo ochire ogenda baba no menye nokobyara no monto nokobyara baba kutibiri rero utanga ine kenyore kanye turayo naende bakamura baye bonsi ipi batakire batwale ibiriri Achikorra mangro me por mira to chikonte bago sorora tonte yokobyara taimondo to komini as ogo chikonde go choko be moina onyara musubati onde nero chiro mogeni musubati omuyo mwalimu olikire umunyagitari olikire okuri omushara amo komenya egintu batebyo mugakuna sorora igo murari kya kalimo yari murwa nkano menye abantu bareke yoreke baba kurara turi kutego tugutumeru no menye bano musubati oyere egasi yaye no make sure no ko eni basubati banyia kenyoreke mbali komenya kere no amenyete no habwata abana no amenyire emyaka 20 no amenyire emyaka 30 no amenyire emyaka 5 no amenyire emyaka 40 erenkia tararwero mahokoro amenya gukana iga kiki yaya igambo kibono gikuria abantu bandi abasoroye bigori ya mahokoro wetera ndize TV owansu umugusi mwali murari Waporora mahokoro asirete mwaka 2000 around 2005 igo tayo asirete nje mahokoro tayo lakini namtirta mabori akande ina bori aba kora kando kire ngitiembe mau yakanyanguka wada mwalimu Peter Mausa Kinyonzi yes mwalimu karibu naendeka asante murari kwara achiraiga narajire kwara erestire mangana make twakorera mangana ya masomo yeah twakorera mangana general yoborema twakwarira mangana mange bono Peter Kinyonzi naendeko kwa eke ya masoli bakorora rero na Peter Kinyonzi ningoba Peter Kinyonzi muna natie ka kwa na buli tangani no mobiale oramba kutoka ward ya Kurukwenye Matuta alimanya Matuta constituency ya West Mugirango ai county ya Nyamira oiboire no mongina okuruku Teresia Nyarangi Siongi na umugako okuruku Bernard Kinyonzi abona bo bibiri bane igo ali no ngiboire bakandera buya nkagenda college ngakora nkanyore gasyo bwalimu naende nabomba tekiagaso kyoburai igondo chenga igonyi wetentete abalimi asense mo yechai abwana kwangira wango nali gocha wende ngona ngenda nakoletera rero amshua none kirongo koligia ngwataka ko mbole ringange wana togo chigo kwanira maite na ikaransa ande yote singwando che kona getheiga ngocha kanyona ko kale go kwana mangana maya abalemi ndio kirocha ko kwana gore abantu abande tulensa iga abantu baita bale maru abasae you know no koraba abantu amos bato ke ngamba inywira se kemerie kijana baruna balemi bale kate abono neba kwe bangi tuwe bangeti pakankoleteka kwatebire botambe ngaye no murai tairo matwa kwa ngani yigari tango parali kwanire yokorrangi kyagaseke ngero nande yokorranga bono kiabere bobe ono kiagasi kegire climax todara kwani la mangana yo bolema osenga kyocho kora mangana ya inclusivity yake tenga cha kukuligia umuntu asikale okuligira liga okuminga omwalimu mungwana tawo mokemona asekero igero kemone kyari tayaris
bagotigera bagakwali bainanire nkahiga bacha kona korwa ng'aki bakomi nkie kikia gasogika gwatotete kwanda ase echae koromoke omuraria obotari oborai bwana botang'ania ase ensemo ya echae na beiro mokoreri ase echae ase ekewango gianse na eganga yane yogotaka gokonya omoremi bwa echae nase eng'encho ng'a nakina arika omwaka tata kenyonsi nomong'ina mbarikire egento mono nakarorire ase bakanyorire ng'eria korutwara agera gose twasoma na echae nase eng'encho echae yaturusirie atambe yatoretire bono twabeire banto naki akoera nainche ngoyerwanera ng'a naki naende tware koyekorebe engiya mono egere abana bande bambwekaine baiboretwe ase obotaka mono na barabwo bakine basome bache koba abarai bamambia nabeire buna nakora kinde university ntarachi ninkora abaremi baramba buying center banga project bagantenga nto igweto totenera ase tundu bari ekero uri mwanafunzi wa university ingochi gokora igo ngasoa buno mochairman oramba mwaka 2009. You must have been a very young man then. I was very young. Na temete ya kwenye tindava people kiara na chite kunyuma mwaka 2014 around there. Oro murai ntabua ndo mochairman ebanchorete iga naende bakang'ekera okio bochairman naende ngagekora buya mono baba bakongira ni chintunde isatu nabete miaka kianda no mochairman wetundu bari aramba bakaba bakongirania pira kupingwa ekero yachite gwikana abeire mono emiaka kianda nkaroranga tiga naende ntigere yake ngaba request nonde nere ntingocho onde otagete koja kabo murai mono kero kenda ng'etani ng'amogoche tanyori kirogo nkatigera egere nabandi bakabwatera ororo ndoche mbuya bagendererete igo borai bwechae ne chintunde chinaboreti isatu entunde ntang'ani nero ntaboretie kirogo kibo director igo mwaka 2013 naboretie kirogo kibo director wabonyamatuta chache chiganke aliri jarenge jishare lakini nkateba ngatiga ngatema chigankea mwaka 2016 naende ngaboria naro chigankea ngaba namba 2 oyo mbuyeta akaba namba 1 mwaka 2020 riri forms chiacha lirorio nkaitabote murayo muyano yo itabote ngabwati sio yo legetiba na iga ngamotebi ng'a kara agenda na injankyo abanekero ndo waje degoi iga bono nari nairanire after nati mugire isiko tokona gukora chishuguli chinde cyobogima kogenderera bona nari nairanire ngo request y'abanyamatuta chache baminto nande kerongo tukwana abanyamatuta chache ntori korigereria buna n'abanyamatuta echaye itebwatete chingongo chonse muna njendo mubaga location yabo gichora n'abanyamatuta igongo kwana abanyamatuta chache bune zone lakini tali abanyamatuta chache buna abalemi bane bale both bogichora ward n'abanyamatuta ward igongo basaba abantu baminto bonsi babo gichora ward n'abanyamatuta ward bali bago pimase abanyamatuta chache zone muna bangoko boko mwako yoto chikogenda mutienyi noyo tare 28 okay kwita torago mwancho murigeria inyora ikorwa Ndizi TV wansu bomugusi omurira sembe okorwa obolema ase obogima igoto rigeria tenga rero ngatwate okwana mangana yo bolema omongwa na marita because ase bali nara umeire is a representative of the vulnerable groups nero musai tindarora muntu mulema rukale kuboria so onyondo kale no en south mugirango onyondo kale no en centro nyukaro abagocha tomo elibaga na moleta singenchonga bon mwalimu gore gaiga I thought nga ikano go kwana garia ngatebanga aibono igore face y'abantu bari vulnerable asabali bagocha kuboria kirogeke kibo director kiagera research yane uno muntu bwato bolema na ndo bunegeta seni no moralia gusoma sakiba mangana tonyarenga abantu baito na barobumbata mbabwato botenga omusainare samwea tatuma bagotigire chai omuntu omoremaru bunanche chai mbwatenka linke gatatangete na mentre metemeke na nche kunde nganga maoni na akora gendo kieke na shughuli kero nche bintu byane bya shughuli kero senche na nche na bari presented bya
asi obulimi mwancho muliolia inyora nabo gotonyora gwetera social media pages ya Chonsp, Facebook page yito Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, Twitter handle yito babo nyaboko mmanyi wakeruka X sabata ngasikizia kuruku X ikuruku @Ndizi TV News, website yito www.ndizitv.net. Inyora nga gotonyora gwetera Go TV channel 824, Star Times channel 195, Net TV ya digital nogo cheza ne area asini niga abwese bigusibire Ndizi TV na kitu thani kiao utakire kuriria kiagera ni ntwe na mbeyemo ukoraria so munwa omuya omwanya giteko tibotambe ngonyo ndikarororo ayimuke kwa bako igoro anyare ko ba gakubarwa intweka tubwate emerobiri yo gosemia kogokia na gukomanyia yekerengo kigoro tubwate murubiri wa barema gitaseni gende nge yonyekero omwarimu en mokura atara amurate ebiriorio kikuna gweto giga ya Ndizi TV mutwere echinde chabwati. Thank you. Oina wate ono mwarimu na uga ko batebanga abantu ntwe tibali to ndira koraki ndira kana bijana asobole migwecha. It has been an outcry matuka mange wese ko boli byombe siko ga bya balemaru byombe bya basai kolira balenga maoni yabo gose yani mbai kunyura romba kwa ngendo kieke Mbaro una bali mibali tinta kitiko andanga nkiuba ngete gocha ko kolera ba representation y'abantu abaita bakeba koleteki bali nsiga lakini imatenga ase manifesto yao no mna gwara gukwana gali ese no moyegori na korora no amangana ya koleteki ngendo kieke no ali captured no musa ore myaka eri turaetani busai mo tese kuri yo musa atobole na utobona karanchu naye kwa ruo juice tese kuri yo musa igo musa tote to musa abole pakatobote binga koraki ninjo kya naye kwa koraki naye kwa ruo ro wangu iga michandoki andi abantu abari falana ko kwanyorire bagwetera yakirire kodire ngaye bono maybe nabora be etaya omuraria eganga yane mono nokuria ringa chinsemo chionsi cia bekirugu na chibwerete koba mono asensemo yechae ntebe netakeire at least asa abantu bale gochorwa etoke buna omoremaru osomonto iboira mono bolema osonyora to bolema igoro nero uzishirwa se kende kyale korekana bono buna yesterday ntwalenga se factory ya Kibirigo igoro na lili tukoria lenge twabonete ko beka mapsakara imera kini program ya changing tigatura nyoro basemia igoro yichikura asa abantu twalenga ororo ange abantu 30 candidates ase chizoni isano nemo ya Kibirigo tea factory tinyale tikorora omuntu no nyono yomo oibora mono marema olenge candidate echikule kitoko genda kuchimutua eyire egento kere getalie kiyamono tulima minja eri chiko kiagera only chikongo tube kalire nga onyole article 54(5) article 54(2) ye katiba ya Kenya igerutiri bale gotebanga in all appointive and elective positions the state shall ensure that at least 5% is reserved. Igonga mbata kiriko badi mturacha ngoja tora samanga reservation kagero nekero babuli lakini yege ntwate ina ro tutengana yaonga erema mincha nerema mincha ekereko banga sector nere ekoroba chori gose ko kora appointment umolema ro takora tigendo kieke atai agendera bone nako na chiri bono gaiga ntate goteba buna bono buna chikule kitoko genda kuburia igochire chikura chiomonto chitangasira open kero monto aborie abuno ntate goteba nje ntate gosegeta bono chikule kitoko genda njikabwati nomination muna bono kero kende litwa gachorire kale njibwate nga gender director lakini bono asingi ya reforms echichacha ntobwati section ye kurunga appointment ose gender oyo ochorwa nominated director lakini inko ruya na piri buna abantu baminto bamenyete no balema abandi basomete buna bono Wilberforce umuraliaga osomete kabisa tigabesukie ase birogo binga bunebi
bio kurwanirira ensemo ya balimi kiagera balimi baito igo bale chinsemo chionsi mbale bali buya na balimi bande bamenyete amo no balema general public na bali bamenyete amo no balema igomba bwende gwakilishwa igente getangani tiga abantu baito bamenyete no balema besoki asokoborie kirogo lakini ntatote nga the general public nero change perception ekero in fact ono nali gocha mbeke to bwaterere igo ono nali ngocha ikiagera ya bono tatu gotumi for information ngo batwali ngina barai bande gaiga nerende bamfire tuna bamfire tie bono bamatenga kibata akora gento kieki na kibacha because ndo toko akiro monto libaka okora gento kieki obeka amangana yemesa liwo ndinali gocha kobolia abantu ba T-board of Kenya nelia omonto na kwandire omonto bole to okora gento kieki omonto taracha libolieli esa kona ndo wa T-board of Kenya na yeti ganko boli ikiagera bono uno kuna gotira iga na boro nyore wachire T-board of Kenya ekero mangana ya nomination ya lengoro ma tembe ya nomination bibe kiroro purposely goicholeria abantu bateko ande batanyore with the elections asenge perception ni wataka gukwanira ngana rolengo omonto nali somewhere obwate kiagaso yokoboli chikura une chichie chae aido mosubati goso omonto moremaru gosi umusai asenge nchere almost in an opinion ye reformed already ngata gonyara ogaraki ta gochorwa ekiranga bono tiga abantu abakoraki banominatiwa engam na one senate gosi county assemblies gosi national assemblies yeah aseko banga abantu mbale go bidia IEBC echore etume bache ko represent the minority groups bona krende ki alenge galia litangani bale marumba karteki bainyoire yendo ke inyoire abasubati boka bana banominate gender direct amasaba yabale maruna alinga ka nyandiri bale kwinyora wechimotwe bache ko nominate omonto gendo kieki or disability. But unfortunately, bagacha ba scrap we can take it off. Pon bagakitika open. Bagakitika open. Toro chimu mwalimu nga amakosa nale T-board yekolete ekiagera automatically from where we sit. Abantu weto still mbarachi nchie kerengerelio on disability or vulnerability. Nabonta etokote babuna egente kionke bwana teke ligereliwe asobo imemano asengencho no nande ndoriko chiko chakera igoroka asensa moyo director buoka thank you election yo chikura checha igego chaka from grassroots Kurwe buying center yes initially yakabaire buna wikocho rubuna omunya committee ase buying center omanego sikochiko bolio bo director lakini lero amachika change nonyene nse machiko yense wakaboliryo bo MP kwa mana ko bo mu president bona machiko ngone kuchinchiale nale ko koligereria nga nsali ase chitundu bali ngochora tora barayi batano kurwa sekere kenyoro nsali ndo jenga agenda ne ngobere take care of yes koteba bale ngonyo no mutwashara tigabo mungina baje rumungina kurwe kenyoro gete onye no chairman nabo mu chairman no ene no mo chair lady na bako yani umunya kerogo na bako bana no mungina chitundu bali chindenjire chibwata bangina nale koteba nga tigana ndo to suke atuende toligerelinga ntobwate omonto tali erasimo morali nonye tali kero omonto orara naba abalemi baganeti lakini na tali kero yomo oro molemaru obwate leadership qualities lakini nimanyete nga a percentage endene ya abantu bamenyata no balema nabo babwate okolengereria gosobora ikagwaida buna omonto tali omolema ngora runde example kya Jimmy Wanyonyi Timi Wanyonyi no omo MP Westlands omenyete no balema lakini okolega asyo etania bali bande bali buya igona ale gwachi abalimi baito ba kebiriko kwa ujumla na Kenya ngima kyagara chikule chechire Kenya ngima Kisii county Nyamira county na Kenya ngima ekero to wichiko genda bachori tuligererie to balance buya onya abantu tokochora batano tochoro yo mugo sebabere babwate bayiwira mono balema egere bagwakilishe enambelia enke usenene yabantu baito bamenyete amono balema aina ronale gosaba togosuka gocho obo director egendo gendo murali naro che igoroke tularenga oro no twalinge 20p
tindo chimongina especially as ekebirigo okoborie kerugo kyo director nabangina baito ngosaba buna nabarobebo kaboki lakini nimanyete oborayo bobo director Kenya ya lero yabeire enkong mono politics inda tota bumuraria igere very expensive kero kende na kiabangina bakwoboera goche ground egerenga the cost yani rigoririo koborie kerogo yabeire igoro mono kubwarire kare maybe na kibakwoboera n'abantu baito bamenyete no borema kwero kende na bera benga nerigorie tari bantu bonsi bakorema kubori no nyene kirweke murari kubori mnabono yu ngwaka no chirifu 10 chire nani refundable oire kerogo toira o ancheru kubori chikura tu ancherwa chiara yire igo egarama buneju na chichiko siekerera abantu baito abange kubori kirogeke onye ndigetigire very open kere free of charge naboka nanyolenga abantu baito bamenyeta mono bolema abangina baito na abaraya abange no nyarwa konyara umuntu nabwate qualities choborai lakini tabwati engeria yagera na kero kikia muira ni magega na sengencho yerigo lirio kubori chikora lia litate korrekana guchika baiguru mono. Okay, I wish T-Board of Kenya onye mondigeretie to kora kuruga monkwanire. You need to come and answer some of these questions. T-Board of Kenya mtakiri mwichi maswali nalega mwana na kuboli ngana mwana kwa riri gabwa mangi atakiri kwa T-Board of Kenya kiana ubako regulate na ubako I believe ngana ubako kama puna machikali yako ragendo kieke ako kubwati kwa na sobo chori obo kera mbo nalega natakiri kwa boli ega chance rende ngamba kwa letiki chance rende nga tingi eti wikero monto T-Board, but I think it is not too late. T-Board of Kenya region yeito ya Gusii kindly asemotorigeretie ostondo bamanyete batevinga ko barigitore baichibana ya mabori aregaiga y'abantu baminto abari no bari mu cyumurelia inyoranga yonsi ngoetera Ndizi TV obwansu bwo mu Gusii tasani kya byakire nkuma okorariria asomu muya omwansu omwanyagetinge omugambi okorokwa Joseph Nyagetiria oyo nishabikirane sana korwaria Bunyarwanda location senior chief chief ayande over the urana nyanteli sadisa agotuka ina yaito na yotigirabu lakini ago tanga young man keep it up, you look informed, we need the change. Thank you binga bona gere gamwa botambira bocho amunga chisechi wikato kesa konyara ku watch obolema oboyima omugambi Joseph Nyagetiria big up sana tukwali abantu baito abanyarwanda babo abakongugalia ni matengo abanyarwanda gabo no umwari mungwano liko runga Zakaria Misaro umromo wa mwishima Ben Mumanyi na ariko ba ogostili gobogima asenjire tali ndonge umugambi ni matengo n'abantu babebe mono nyora pole ya bene ku Ndizi TV na ku Rwasobolema asi ubugima umwari amurari ano twaere sanire igoro y'abachori ano gochimotuga nuko kwa nalibye sana no bangite ko ene kinga abantu baito abarinsa baikere kira kira abantu bakarteki bali one of the challenges to abere to kurwania namangana representation in employment everasti factory chipo na ande onse se chae korteki esmekire involved nobody kibwe chigas outcry mbonega ya mona voiti tuno somu maranga sanga no ya moito gochora cha somu rogero mu manyweli chiko ando baito no bolema akubolinga nki aye tujakira aye bono kana be kumata yugo kecha kera watenga a journey of 1,000 miles starts with a single yard. Yeah. Kuchakira bono kebiriko ga I mean benya matata zone cha chezone ya so gochiko boli chikora chia nakyo intended nakyo lengete koranga abantu baminto abali no bolema egwikera mangana employment even casual even permanent even ninki ase zone yao achire ko taken care of bia mono morali ase libori elio einere ganga yane na etira se abaremi baito ao no nyina se nanyorire mirobiri ye chitundu bali ekero babangite the general meeting na etire einere engane nene amangana amange mbwate ngo chikokorera abalemi baito ndigerereti mono obole mamporo mono ase okolika abantu baito chikasi mono abaito bamenyata mono bolema mbali konyariri bagarigiya aso gokora chigasi
omonto omenyete no borema nabwate special treatment muna bono egento togochikorigereria mono chinsa abantu baito bagokora chigasi aria ase factory igagokora onyosoa saa 12 osoka saa 12 ya mambia igagokora 12 hours abantu baito bamenyete no borema abange mbakunyara sustain chinsa echio na kiekogera abange kero kende bakwoboa egasi eyo yagera obaka takonyora eng'eri erie etakeire bonekero ndasoya ororo buna Peter Mausa uno mu director ninteme gukwana ne board yane ya board of directors tobeke ebitango gete gusama chiko gete ako govern keno ne serikali yetu ya Kenya ni anjira netenga nonye nase mangane education nonye na matemwa omwano okorete amo no bolema obwato bolema igakomenta ruchinsa lakini asega asiere physical igonta kete ukagera buna umuntu amenyete amo no bolema abwetho kyane gokeribwa chinsa lakini wakanwa the same unolio olebuya igoni ndigereria nseme iyo naende ninteme go balance nje na teba my manifesto go teba igongo cha se buying center chipichi buying center chiane ngo boli chikura ichire 10 they are manageable na cha se buying center na boli nga ase buying center mbana ki babwato okogania mono gwetania abandi twabachakira ntoko na koirorera muna bono nkorigereria ase zone yane okonyora omurayo choriro sino director oirorera omonto oyo moyo rioka abandi barorora batari konyora igasi excuse me utaragendera nekyo na hariga okurukwa nyayo agonte bingere gari kimira yes kimira ward agonte ngamborerie omurayo yikana chitekorigie kibarua ase factory yemo akamanya ku promise wa ikarachi committee abakubwa bakamanya kumukaringa ichikondiyo liko mwalao liko balao kumulika kaste yara kole ase factory kale no bolema agonte bina brother power me I have a physical disability like one of my legs is shorter and one of my hands is a bit folded I know what I can do. If I was given an opportunity, I could even do the normal duties that people who get employed for 3 months renewable do. But I was turned away that I could not perform. Does it mean there is nothing a person with a disability can do in a tea factory? Na igule liboli elio omaito moralia brother power no nyino muntu obwato bolema na bwatenda ngoragerare Of course. Igonto go tenga abantu baito babate no bolema negasi kasi inde yonsi elia gokorwa n'umuntu oli buya umuntu obwato bolema na bako yekora kata yekora yikira ni boronge na yekore ayikie 3 quarters igonte tokoteba buna abantu baito babate no bolema tinta betinga 100% mbali koli kwase factory lakini bakoli kwase chi factory bamana kwa same treatment onye 12 hours oitwe gazi una babande na kinara goteberanga ekero munanche bono mbwate a lot of experience na wakiri na komenya n'abantu bamenye to bolema babwate no bamenye ta mono bolema ni mbeko muswada se board of directors yakero to istaransete chi factory njibwate gendo ko nga by laws muna bone factory yeto yakibirigo ekero to areko gendaria chikiro chitakeire nationally chimanyira se manual national manual ko election echire 2000 lakini closing area se factory yakibirigo ya ite tuwa kutopa 2020 kego te babuna kibirigo ti factory mondo qualify ko bolia o director chikiro na elfaya na nina boke bona bagotanga act eliye ye factory ige ga outshine elia ya national office igo muna kibirigo ti factory ekero bana nchore buno mu director ni ngende mbeko muswado yu ase mesa tukwanire na nditinka geretinga aba director baita bachore bara chagocha obviously onye na injengo genda mbali gerie gente kibage bakarale ko bigento getarikia igo gento bune kinkera aba se factory cheto moralia
na abantu baitu bamenyete mono bareme kero baigwe gasi bakoigwe gasi baganirigo bakore chinsa chiri chitakeire chonsi baganirigo bakore buna bali bande igomba bwenete kwa special treatment like in other offices nande banchirwe bakore chigasi kegara no yakore izi issue ngaiga tibu ngae to kunyara ogora inchicha sense moyo kanibwa ngagirete oyo minto oyobori riso libori na nyayo na bwato mu director omuterenerete asakorwa agende through mu director yo amo recommend aba director mono ba ko recommend omuntu kugenda gukora gasi ase factory na ndi naiwo bale mabwaye mboli search serious ogo twaro kugora ko mu kwenye no kondo gutambe ngo gotanga omuntu taonjole chai mbogo tanga omuntu tabe kuna no bokarani alike kyagira gochotenena negarie komoreta igo ntete goteba buna ayo kero kende na magoso abete na ekero ndachoru buno mu director ntubwatera na bande na ende maite ntubwate national annual delegates muna ba director bagutwara omuswadi oyo magosa tindi moba na bongo yo ikiororo egere ginte kebali chiko yeso as T-Board of Kenya na ende na bongo request abantu baitu ba T-Board of Kenya ni maito yo muguru kuja radio ngondi ninje motebia cha studio egere omocho mubolia maswali anyaire ase abanene baye bali ku national office mosike kaburi amangana yo ya obolema yabe included because no ene manual ya ito ya election ningo ya ibwate chipechi chinyinge mono asitayo abantu baitu bamenyeta mono bolema bakwanire oligereria ase chitundu bali chaito abantu baitu bamenyeta mono bolema ntubwate no special or these physical facilities chile special meant for them nchiyo kwanyoro no ene njire etundu bali designed igo kwanyora ngabatigire isiko from nsa bakaiguraria igo ngabasumiri ngambali balemi lakini amayane tiango tebyo moraria abantu baitu bamenyeta mono bolema nabwo abalemia ebiata ase chitundu bali chetu igo ntaete go promise kurwaiganga ekero tora naende after 28th of August ekera abantu baitu baranche mbo mu director no ndangeri go chaiga after gekegeke ombolinga ngina akorire asensemo ya aba baitu bamenyeta mono bolema I promise I will have to do it lolio anya naende kego sinya lakini timali tu sinesinye ningira nente benga ya sinyire lakini tingoja koira nante be ya sinyire ninje ngira nente benga amangana yo aligereriwe na enda be kwa samaliko abe lo na barau baligereriwa na ende ndi comment gucha se T-Board of Kenya nga ebiroge bitochora no eno bo MP mono gusi na konyora no eno muswati ole elected goso muntu ole no bolema ole elected ni propose gucha se factory itonga onye nomination seats chigo chikobororo wose muna machika kuno change reforms onye to consider agenda na bana basacha na bange bakali kubuli biroge bito consider mukungwa nyembibere ekia gatatu ekitangani to consider onye agenda na bara mukungwa so musacha ekende to consider omuntu amenyeta mono bolema. Thank you so much. Mwanjo muliria ekorokwa Ndizi TV wansu wa mugusi githaseni kia unambe ya mogia chiren kumaso kumanyoko kina ogosemia ukoraria somo numu ya umwansu umwanya getinge umurorera sembea ukorokwa obalema asi ubogi manyora ngala boto nyara gwetera social media pages yetu Sp Facebook page yetu Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News na bego Twitter handle yetu abasai bakorega X at Ndizi TV News na bego website yetu www.ndizitv.net enamba yesimi erabona butambe na rego gabo inyoranga se TV yao igotora se Go TV channel 824 na bego Star Times channel 195 TV ndia digital no go search iro yao gabo okonyora twagosiriringa turago singe wetha na binto binde ngare twagosiriria bogonjore iro yao ya face manga kro ya face manga ayogwa koranga ki kwa enda remote yao kwa research gabo erinde amangana ya tanyara ko bagao goetire kyagera ni ntwe bono twachire kumana mbe mwana bataya botambe ngwe kana se kero naika kabisa na kadene koro chonde nande togo cherana motebye abeko koboko igoro anyare ko baga ko bagwa nde no mwari mu Peter Mausa Kinyonsi
akwirukanga ona gidura standing director Aspiring. Aspiring director ogotebanga nabwate amaroro amaya omuntu mwalimu just a mention mate ntubwate lichiko. It will be good for you bali moko endalia eno yo mo bo to sabita mayiga ntubwate lichiko lya Kenya. Lya Kenya supersedes every other law. Yeah. Lichiko lya Kenya lirigo lya machiko spia yako rakento kieke. Kubwati. Ikiagera no NDZ TV gate so gutwara gachiko gete gaito kaimega tusangikara against lya Kenya etoka tuka challenge kotini kakole gento kieke katugutwe. So ekrakuli manual igaria ya HI none yoba chori ekrabata bwati affirmative action ena gundure ngabwati affirmative action pona kitu gotegemete kana gukwana garia nkebori ngomongo resa kwanda mutwaria to gusangira na affirmative action ya chire Egocha. uma nomination area na affirmative action ngaki banta batanyara teote matokole gento kieke Tobabeki. no ga reservation yegochera tibete no lesikuno kwa beru mwalimu ga sukuru nero kanyole bwata balimu osinaba sacha boka esa balimu bale no makera limba lenga muri bone staff kingi ya makero Staffing mabono igatula balimu 44 ise go happening abalimu a 44 abalimu 42 na abasacha ose 43 na abasacha mpaka ikire siri swali ziko bole no principal yako anda go source for new teachers ako recommending onye no kubwa montomere bantu madam montomere abasubati for the sake of gender balance. Affirmatively you want disability nero na kiriri chinga affirmatively bilibata bibe reserved for them ono umwalimu chiza chiko andagali no chatega chida kange sasa togalia nakwa to koromo weli tukeli gali lero ina roli ligwa kwanalia you are so passionate about vulnerability mbale yero angala bako monyanga yanga bono akagetenga no bawo chikumwagira chikura ngo banya akagetenga bono abanga sympathy yako karagento kieke sympathy yako liki ntakete kwara geta bono specific nga kitoli kuli sympathy asenge njo kwandira vulnerability nege ntoroche pano convincing ngomole myokoligereti kiagara una nche mo nginonenka gali na bwate cha akagetenga bono yo kolire ko hetoro mo convincing utacha yire green usacha yire go chimugina ali mangirita Igo ntaete goteba buna tari sympathy tokorigia na ikitogukwana kibwenda gokolekana ase chae ngokolekana kire elsewhere nonyene county to ya Nyamira kere korika ngotengere birugo gete ukiase abantu bamenyete no bolema na abatari bantu bakale korugo se China bakale korwa isiko ya Kenya gose Buganda na abantu tomenyete amo na barabo onyene chae to koire tundu bali na barabo taxi elito gwakana onyene jogo montarebo gosomo oli gosunge chae onyene chisingi 10 mukale ko oewa na barabo nkoego ngola chubali igo na abantu ba minto naende nto ligere limono tueligere limono onyole beirananire naende twarori rubobe igo nta naende section ba koligitali nene is just a section of a certain a percentage yenke ye representation igo nta totanga tiga to ba elibaga nonyene kero litoko rubo chali tundu bali onye to choro mongina twachora noyo na bara gutwa banyura twabaye kero gekemo ekero baisana setalio office nonye na babande baleka nabo bakwunga we are represented igo na bongo saba bantu ba minto muri nga gosenga na bubuka bacho konga chikura na bubuka cha karaki mbos to kurigeria abale me ba minto ebe no nwenyarete ebe tibwenyareti ebe no bwate cha nyinge ebe no bwate cha enke na ndo muralia this time round chikuleje chikaleta bauti sana amatuka magega etwali wakera chishare mu director go chonyora lientanyiri bwate cha nyinge kabisa no akogenda bwoye bakwana iga umuntu oyomo omwajikule chishe elibweya umuntu oyoma oishana elibweya ababanda bakaba saba batwara chinamba bwango iga batabwatishe abo mbaliko na kuligereriwa lakini bona iga togusaba Nyasaye ngambia mona sengencho ya machika ya change bono nonyeno olio ole vulnerable ole disabled so omenye tamo no bole mubate chikiro 12 lero ondoko buli director na acha ikiboye amusabikura ekikwanza ngegere nonyene ganga yoko leta affirmative action ya sechae echegende bwangu chagera kiru muntu matters ono manda tenko ali baka
mpegete bono ko elibaga mpegete bono uri gichikura mwaita abantu bale malete abantu bale malete nabira to ketalinje lakini nyoranga ndo bwate family tubwata abairi baito tubwata abasani and we are candidates by disability also. We are candidates. Sani ke tamante ngomo tachiri onde akagache nyumba getengi ya denga anche komenye igoro aska kona kwenda kama igoro ali bwa ita ya bezi interrega dimo kago tirimboka aga kanse akone komo chiru muchianse na bakoli gasi akorteki abegere atigere kabune komo igoro ali wili chate ko karaki tegochi igabiri bitanda bibiri igoro ali ndiko nya nganyi ugocha ono kaba bakoli gasi ba shift ba ndego na kolege ndokie aralense chensa kile kungalie juu mungoje chini mwisho na kuna ndengo mungoje tena na rungu wana ntubwata abairi baito no mundara ndigerie aralengo li Wilberforce lakini tama influence inkorege ndokie mbwata isikugali no mundara ndigerie tebe ngoli mausa tama itinga as much as ntobwati amagoro kuna gosole bikoro toga bukebiriko chiduka kuna gosole bikoro toga bunyamira gosoko na ko you know na kale ndogete gabu ntagete bono kono bisi chikura cy'abantu bali abairi bali baito abantu bali bale malete iyo nya bere ngitsage isatontika tigaje bono kampi kubwacha so bale ma bono tiga ntebenga abantu baminto ekerenga nimbwate kerekia gochia se abantu baito bamenyeta muno balema n'abantu bale the general public gose bonsi bali bia ntaito goteba buna bono iga muna nateba muswada ngo chikobeke mesa no iwa abantu baito bate bamenyeta muno balema na kibago chikokora chigasi naende naki kerenga ki ekero chigasi chikuri kwa se factory yaito ndo bwate chigasi abantu bakana miezi 3 casual naende ndo bwate chigasi chiri permanent totu waranya nabakarani bale 20 ase factory ya kebiriko totu wale no nyemba bere gose batatu bamenyeta muno balema abantu baito bali kire permanent totu wale babere gose batatu bamenyeta muno balema ige kintu chiko ke impress very seriously ngira ne ase nkorwa ezoni yane yabanyamatuta chache na beire ngoeta kenyonzi telirieta igani bono mambi kenyonzi ngobekara the scheduled for tomorrow ngobekanda masakarane gosenko agunde certificate yane mambia chinza ibere igoro igomonga nyase chi buying center ao ase constituency yane ningete no musavarone boko batebinga ngekura igomambi ndokwane amo nabalemi ase chinsemo ao ninge tonsipi ali asengo boli chikura nkwani ngoteba buna mombwatisie ekiagara nimbwate kerenga ekenene igoro yechai ekerenga mono mbwate na kitoko balance chigasi cheito asa abantu bali bagokora whether miezi 3 whether permanent nga kitoko balance kiro muntu kusikire buying center eisanike number 2 ekero mogonjora buno mu director ndogende turigere nganjira ki torakeanie expenses chiricho tumeka se factory yagera twasiye kabona bono factory ya kibiriko moralia etwalire te siringi 30 nero yasiegete e bonus ye mwakuri igabale mibaito tintagete tochito sieke igonta ntagete tochito ba number 1 nimbwata marora maya nana kitoko cha gukora ase chitundu bali cheto nimbwate umuroberi omuya igoro nga king committee kere buying center nabanya committee baye nabalemi toisaransense bante bingana ki ngakibatagete gosenki ngibatagete tokole pamoja na barabu igonte benga mbiyamono na mange mbwate ngo tocha go share ase chitundu bali bino kijana meeting cha chiko chake weekend ntumena netokwana igongo saba mon support ondeta cha atebe buna bana abandi batanga ngano mwana gose ngorotoki toligererio borai ntoligererio botambe kyagero obwenge goso botambe nyasa ukorwa igente tukweligerio morali kuri bafuze mateningi obona tukosoba nyarele tukweligerio thank you biama no mwalimu ande togotakira maya basumure bole masobogima tika ntuto gotakira maya enda murwanirire kero gekyo uri nyasara takabe nero iyo okoba wenda okogenda nkalia ngwali mo ngina fire sina abana baya mwesi nimbaroche bali mwate mo kwa nanje babo Lydia Kro Complex Hotel Nyamira na bange muri kindly because of time I'm not going to read any of you nganje tunga onye kwa watch muriro gaki nkwa watchia umancho murigeria kwa bere kolegere timuriro bole ma asi obogima ngane ntwani lero ne liboli ngane ntwani asobolema lero ne liboli ngana ki onye ugwesibia korobo chanu nkirende taulego chafukera ikaro kwebanguseire
onyo gwesibi ko gwesibi kwaraba ngende taurero okwebangusira ego chafukira libagari abonsi abo twabwaterana ensemo yimanyiryo yo minto Lydia Mose production igalia masase abigalia ntabona bona nyaboke omumanyi ncheno murali brother power jarbo ilba force ko kanlia maya tumirane na endenga kiende bye bye.